Moin. Also haut als éischt e klengen kleng Info. Am letzte Part wäert et lo wahrscheinlech sou sinn, datt d'Folg einfach ophält. Dat huet dee Grond, datt mir eng Chaîne wollte maachen, déi mir mol net siche kanne goen, well mir als éischt an de Freizeitpark musse goen. Den, ech hunn den Numm scho rëm vergiess, op Englesch ass Pinna Park, mee bei eis heescht e bëssen anescht. An jo, Mike ass och rëm do. A mir huelen dat direkt dono op. Ja. Mee bevir mer dann an de Freizeitpark ginn, well mer musse Yoshi halt fräischalten do réischt. Ech hat am Kapp, dat ech hie scho fräigeschalt hat, mee ass wierklech bëssen, bëssen ze laang hier. Mir mussen awer enker zréck bei Monte Bianco goen, well mir mussen do 100 Coins siche goen, wat ech och halt net, obwuel et hätt ee kéinten sech denken, mee bon. Jo, dann mir ginn einfach bei der Plaz mat der roude Mënz. Ech mer kréien dann direkt, well eng rout Mënz gëtt wéi vill normal Mënzen fir ech grad net méi. Ech mengen eng Mënz oder vläicht zwee. Anfang zwee esouguer. Ja, dat heescht du kritt hei iwwer Coins. Wat do ënnert rëm der emol, well hei si ëmmer déi komesch Blummen, wann s de Ah stimmt, wéi, wéi konnt ech den alle killen? Einfach géint den. Nee, ech kann einfach Du Spast. So. Okay, zwee hu mer schon. Hm. Wéi war dat hei nach? Ech mengen, ech muss hei. Oh. Ech konnt se och alle irgendwie gläichzäiteg aktivéieren. Ah, hallo, sinn ech ze dumm dofir? Ich preise mein Controller wie ein Idiot. Wow. Ah, nice. Okay, dat si Äh, hallo. Okay. Äh, hei weess ech net, ob ech da kréien. Wat lieft hei? Tut mir leid, Mama, du bist es nur. Okay. Interessiert mich net. Hei dann dat selwecht. Okay, ich meine, ich muss ja sich gehen. Warte, wenn ich so okay, kann ich drei Coins. Nein, mein Coins. Ich habe schon ganz vergessen, dass sie auch Mauer pushen kann. Oh, ech teieren. Vläicht bësse méi séier. Nee. Was? Nein. Die spawnen déck séier par rapport zu aneren, habe ich manch Gefill. Ja, die respawn, warte, respawn. Ah, nee, ah, nee, hei war ich schon mal. Aber dat hei gëtt direkt schon puer Coins mitnehmen. Ah, wir haben schon eh Fünftel. So schon ein bisschen méi. Was? Nein. So. Ähm. Okay, ech mengen fir de Rest kriegen der hei net méi vill. Okay, bei hei sinn et och rëm Früchten. Ech mengen, déi brengen hei am Moment halt och guer näischt. Mir kommen... Oh fuck, déi scheiß Beien. Kann ech déi irgendwie killen? Oh. Oh fuck. Ähm, das heißt ja die echt Red Coins. Hallo, sprang. So, cool. Okay, ich weiß schon, wenn opgepasst, wie cool wir da gehen. Eng nëmmen. Wow. Ich mein, die hat mir grad guer kein ginn. Ich mein, von nëmmen déi, déi ich agesammelt han. Heescht Red Coins sinn hei esou iwwerflësseg? Hä? Also, ech wor grad iwwerzeegt, dat do... Hallo, sprang bitte. An hei kann... Ech meng, mat dem Seerosenblatt kann ech mech jo keine fortpushen. War dat net sou? Naja. Bin doch praktisch so, da hanne gesinn ech net ganz. Wie kann ech dir beginn? Kann ech dir killen? Ah, ich kann safe killen. Okay, warte, schon irgendwie. Hä, was lebt? wat mer pushen ass einfach fort. Ech hu kee Bock méi dauernd am Waasser ze sinn. Ähm, okay, do wore mol nach 4 Coins. Ich weess net wéi schwéier d'100 Coins hei sinn. Ech ka mer net virstellen, dat déi lo hei an der éischter Welt schon déck schwéier sinn. Spéider vläicht jo, mee do si mol 4 Coins am Fall vun Aua. Ähm. Weess net op hei nach grad Coins waren, dat weess ech lo net méi. Am allem Buedem sinn der iwwerall do beim Waasser. Wann ech lo hei net vill fan. Uh, okay, dach, dat do gesäit no cool aus. Weess net op hei dann am Wee sinn. So. Okay, ech mengen ausser hei ja, ech mengen hei muss ech de Rest jo scho bal fannen. Ech froe mech zwar ob mer elo nach op déi 100 drop kommen. Oder ginn et soss nach irgendwou Coin? Ech weess grad net. Ka sinn. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, oh, Kommt dat do schlau vor? Ähm, Kommentar. Sichen. In den do awer safe irgendwie killen. Oh. Okay, ne. Okay. Gesäit net sou aus. Op mannst kann ech dorëm irgendwie opkommen, och wann ech et verkappt hunn. Ja, dat ass scho mol gutt ze wëssen. Ja. Wat schon bis de Sport erankommt. Ich muss nur mit fluchen dann. Ne, kommen noch um die Tornado-Typen. Ech mengen 100 Points hei ass awer e bësse méi schwéier wéi ech mir dat virgestallt hunn. Ja. Ja, lo kréien ech awer. Do muss ech oppassen, ech hu 54 Coins. Dann ech der 54, äh 5. Ah jo. Nee, please net. Nee. Okay, alles gutt. Nee. Ist auch nicht wie ich. Alter, was ich muss einfach am See springen. Weil an der Passage, wo ich kein Dreck war, konnten sie sowieso kein Point. Also ich meine, das sind am Prinzip hier nie Points. Aber wie kann ich das wissen? Ah, déi letzt Kéier wollt ech déi och sichen, wo net ass déi ënner Waasser. Ass déi iwwer Waasser, well gesäit och ni sou gutt. Moment. Ne, déi ass ënner Waasser. An déi gëtt mer och Dat ass wierklech ne mega schlecht. Ja, wéinst der Spigelung halt. Ja. Wat den Losers gestunt, vielleicht profitieren. Nach bisher. Uh, please. Ähm. Well normalerweise bin ich mit den Seelei och um Ruck. Genau. Wow. Ähm. Sind das auch noch vill Brokis vielleicht? Fangen wir die auch ab jetzt. Okay, wat hei sinn awer nach lauter. Mä wat géint d'Mauer brengt him, obwohl hei sinn nach keng. Warte mal, doch, wieso? Hä, für was? Okay. Warte. Déi könnte wohl ruhig géint d'Mauer kommen. So. 9 Points. Äh. Sinn déi Coins einfach ënner d'Welt gefallen? Lol. Äh, what? Ja. So. Ja. Oh, nice flower. Ähm, 23, bis auf die Städte 7. Schnell geht. Okay, gut. Äh, ich weiß nicht, wie steht das hier so. Bei den. Hm, Schweinekrank nicht. Ähm. Bis net wou ech wouvun dat Beien. Alter, wat hier kann ich schnell die eng oder aner Coins kréien. Okay, dann gut, gut. Okay, nach 17. Okay, wart. 11 Münzen, die kriegen wir aber noch. Nicht Dosen da. Aber dann plus wenn ich den Halle die Mauer kratzen. Äh, falsche Tick rein. Ganz schnell kann ich nicht. Okay, muss ich die so okay. Nee, du Spaß. Nee, die sind obwohl das sind so schon möglich. Nee, die 10 Münze können wir doch nicht. Nee, du einfach schon rum. 12 Minuten einfach noch. Obwohl, das ist so schlimm eigentlich. Ich meine, das geht ja jederengem so eigentlich. Ja. So, Sinn ëmmer 10 Mënz dowéinst. Ja. Hä, hallo? Lo drop, et droppt dann einfach méi. Okay, déi ginn doch net ze schnell. Dat sinn schlau, wat se. Wat le. Oh, wat? Dat ist sogar random Géigner können die Münzen droppen. Ja, obwohl die quatschen nur mat Zäit. Obwohl die jetzt schon nach. Ja. Ah, egal, die quatschen och hei. Okay, dat mat de roude Mënzen ass zwar blöd, anerersäits heescht dat dann och einfach, dat egal ass wéi eng Missioun mer maache mussen. Den Tornado Spaß kriegt man schon drauf. Die nerven mich mega krass, die Gegner. Firwat spréngt en doniewent, Mann? Oder probéiert den Points hei op de Pallen zesummen ze kréien, wann se mech drop gepasst hunn. Bitte, dach 6 Coins. Wo sinn der zwee? Hei sinn der zwee. Dohanne sinn der dräi souguer. Ech kucke mol fir se hei all ze kréien. Na, es geht dat jo duer wann ech hei trëppelen. Okay, so. Schau Tornado Mann. Mir ginn einfach déi dräi sichen. Dat war erëm kloer. Ja. Egal, egal, juckt mech net. Ech ginn se einfach hei sichen. Hei op irgendeiner random Palm Biome. do? Ech awer opklammen. Ah, endlech. So, spawnt die lo. Äh, okay. Äh, war dat lo? Verbingt zu einem... Ah, do. Nice. Okay, dann als nächstes... Ah, als nächstes in den Freizeitpark. Nee, ich wollte gesagt, das Sprung ab. Oh, was ist denn alle? Perfekt. So. Lo gëtt mol erëm interessant hei. Scho 16 Minutten op der Auer souguer, obwuel dat misst zwar goen. De Bosskampf mengen ech hunn scho vill Videos dovu gesinn, deen schéngt lo, also do wou d'Leit Ja. soen datt dat schlëmm wär, Sunshine gehéiert net dozou. Heescht et wäert ok sinn. Dat vun deem ech ëmmer héieren iwwer e Sandvogel a Pachinko. Ja, de Pachinko, de soll jo einfach mega ra Ah nee, an och sou eng 2D-Sektioun, wou wou déi Bewohner de Ski, de wéi heeschen déi Pianta? Nee, déi heeschen, Oh wou si ja, dech sou werfe stimmt. mussen an dat ass sou mega random. Dat war et. An jo, Parco Fortuna. Der Auftritt von Google Browser, dat ass am Fong déi véiert Welt, meng ech, géif ech soen. Ja. Mir man awer Playa del Sol man mer nach, also hei, dat hei man mer am Fong nëmme fir Yoshi fräizeschalten. Well ech mengen déi hei hu mer halt och réischt als véiert fräigeschalt. Mee jo, mir mussen dat hei man, da man mer endlech Porto Doro fäerdeg. Ähm, ja. Also mir op der Fouer. Ähm. Oh. Vielleicht net déi iwwerdriwwe Präisser. Hoffe net. So, an do. Ass einfach Jesus. Nee, Moses huet dat gemaach, stimmt. Well ech fuere mat op dem Rollercoaster an ech muss se irgendwie ofballeren. Ja, genau. Ech mengen et ginn halt sou Ballons déi s de ofschéisse muss an dat ass pretty much d'Saach déi s de ma also dat ass pretty much awer alles. Nice. Boah. Wahnsinn, was für ein Spektakel, eine neue Show von uns. Ihr zwei seid einmalig, wer euch einstellte, verdient mehr Geld. Ich liebe das. Einer ist der furchtlose Held und der andere ist ein böser Doppelgänger, der genau aus, äh, genauso aussieht. Als Leiter des Parks liegt mir dein Erfolg am Herzen. Wie wäre es, wenn ich dir dieses Fahrzeug zur Verfügung stelle? Mir nach. Ah ja, lo, ah ja. Do ass jo Wilde Maus. Wilde Maus ja Experience. Wilde Maus XXL, dat ass jo do am Garage. Kugel Ja. Ah, ech hu lo, ups. Ech mein, Bei der kannst du das och mat VR machen. Ja, wéi soll ech hei zielen, wann hei zwee Loopings kommen? Ech gesinn net. Google Video auf 8. Oh mein Gott. Okay, was noch? Das ist die Full Wilde Maus Experience. Oh, Ein wirklich. Rocket. Okay, warte, sobald ich hoch sind, dann. Ah, das ist nice. Ah, stimmt, kommen hier auch die Bullet Bills. Kann ich die nicht beseitigen, indem ich einfach... Ich meine, ich kann nicht den Filter noch haben, dass ich Damage kriege. Das ist witzig. Ja. Nächstes Rocket. Man muss das einfach... Ich probiere mit zu snipen. Ja, wo könnte ich die nächste Bait? Looping, oder? Ja, ja. Okay, warte, ich muss warte, ich bin nur drüben. Ich wollte mal verlieren. Oh mein Gott, ich habe keine Ahnung, wo ich sehen Hëllef. Und schon irgendwie fokussieren, obwohl. Oh, egal, aus dem Tod. Bam. Kann mich schon oft hitten. Ja, ich meine schon. Da kann ich die. Ich meine, ich kann sie auch verdienen. Das ist sicher. Tot. Oh. Da ass jo gutt gaang am Fong. Gutt gesteuert. Oh, I mean, Plot Twist. Leave my mama alone, you bad man. I won't let you take Mama Peach away. Mama? Mama Peach? I'm your mama? Yeah, Papa told me all about it. Hm. He told me my Dann mama got reden sie nach kidnapped einmal by a witzig. bad man named Das ist so Mario. flott. So you're Bowser's son. Komm ech awer nëmme fir So den I actually seng came Mamm to ass. rescue her. Ja. So the graffiti. That was you? Hie gouf jo deemools mengt ech do introduced, e war jo virdrun ni an engem anere Spill mengt ech. Ja, ech mengen. Obwohl war hien net an Yoshi's Island? Ah jo, ah mä dat ass Baby Bowser, dat ass am Fong den Bowser als Klenge, jo. Ah, okay. Dat hat ech vergiess. Oh, déck schued, Am datt Fong. net méi sou eng Synchro do ass, dat ass déck cool. Mm. Äh, Mee am wat wollts Fong, du ne, soen? Yoshi's Island wier och mol eng Kéier net bad. Jo, stëmmt. Dee letzte war mengt ech Yoshi's Crafted World. Ja. Hm. Ja, dat war deemools déck cool, datt se einfach Stëmmen haten. Ech mengen Nintendo gëtt dat net méi man. Also Ja, de Stëmmen, Voice bon Mario huet Acting. awer net geschwat, mee. Ja. Colina Corona. Sou einfach ass dat. Oder mat da, da gi mer d'Yoshi Mission man. Lo wësse mer jo ganz wat mer maache mussen. Ja. Und da kannst du Porto Doro fäerdeg maachen. Endlech. Jo, also bis op 100 Coins, mee dat maache mer den nächste Part, mengen ech. Ja. Okay. Ähm, lo Porto Doro endlech fäerdeg man. Ähm, Ah, hues de Yoshi Level unlocked? äh, Géi Stimmt. léiwer nach eng Kéier Pleasant Valley dran, fir en ze unlocken, oder? Ech weess grad net. Ah jo, well am Fong wor keen Hint do. Do stung, also online stung Ja, jo, mir do. kënnen dee vun Dings kréien, jo. Ja, mee du hues halt do nëmmen de Boss gemaach halt. D'Sarah ass halt och Mario begaang, ass halt och flott, ne? Dat weess ech grad net. War deng Ja. Bei Parkour Fortuna. Das Geheimnis der Strandkanone, der Auftritt von Robo-Bowser. Oh, da machen wir vorbei. Ja. Du meinst den noch sicher. Ja. Und den Monty Maulbuchsen. Die Scheinsbrücke sind auch easy. Ich meine, ich muss den immer fertig machen, Fahrrad. Mhm. Kann jo souguer nach bal eng dran hänken, falls et sou einfach soll sinn. Ja. Ah, natierlech. Sportbuch. Wat ass dat? Ah, ech verstinn. Oh. Wow. No, nee. Du war einfach mega fett Explosion. Das ist ja grad so dumm. Das war, Hallo, lass mich. Hallo, ich will nämlich die Bombe holen. So, finally. Hallo? Okay, du so noch so aus wie wann Damage kriegt. Zerwischt. Jo, tot. Ja, ich gif mal so. Lunch. Oh, lo kënnt eng 2D-Sektioun. Oh, okay. An deene sinn ech scho ganz gutt dran. Ja, dat hei ass äh, ah, hei ka Na, nee. ganz geféierlech. Hei kann ich safe Yoshi, well dat hei gesäit dat alles dun aus. Okay, ich muss iwwerleeën. Okay, soubal hei Black respawnen, lafen Jump vorher. Okay. Oh, oh. Well wann dee Wee hei respawnt, da ginn op. Ja. Okay, okay. Ah, dee weist drop. Echt. Oh mein Gott. Fir wann den Dash Jump. Ja, okay, dat wor meng Schold. Egal, op mannst respawnen mer direkt hei. Ja. Ja, op mannst dat. Swap Speed, ich schlafe einfach durch. Okay, verhandelt. Dort sind Trampoline. So. Kannst du mal her musst du hin hä? Oh, du musst echt e Speedrun machen, mengen ech. An Komisch, die wat do hannen ass Yoshi-Plattformen. halt. Well do ënne soll jo awer och nach eppes sinn. Also Ech ech mengen, déi fahren sinn einfach nëmme fir dech ze retten, déi Plattformen. Falls du verkacks, den éischten Deel. A mir man einfach. Oder. Wieso wann, dann Ja. ass do nëmmen de One-Up oder so. Ja, ech géif soen. Aber ech mengen, dat ass nëmme fir opzefänken. Ja. Also One-Up bei der net sicher. Wait, das kann net greedy. Also. Wéi soll ech soen? So einfach mol näischt. Ja, ech wollt halt mech net um Jump rëm fänken, mee ech hunn aus Versehen deen Jump gemaach, wou hien halt enker sou no vir spréngt, sou als Saach. Oh. Wo. Oh. Okay. So. Oh, da war mit dem Scheiß gespawnt. Alle Fedder ist zu greedy einfach. Hm, ja. Wéisst de mech zum Schluss nach en Jump do man. Ech mengen am schlauste wär et wann ech mech vun deem Hash Jump do méi fréi op äh, dingsen. So, elo zack. Hm, das ist ja Easy. méi schnell gegangen wie gedocht nach. Mhm. Obwohl geso ah, ech mengen ech hu Yoshi awer elo nach ëmmer net, well do war halt sou Yoshi Feed, mee ech krut lo keen Hint dat ech Yoshi halt hunn, so. Ja, ech mengen dat ass villäicht déi drëtt oder véiert Missioun. Ah, ech mengen war souguer déi déi véiert. Okay, dann äh, ja, da war dat och scho rëm genuch fir haut. Heescht, ja, merci fir d'Kucken an ciao.